Herkese merhabalar. Linux komutlarından cat komutunu sizlere tanıştırmak üzere bu videoyu hazırladım. Cat komutu daha çok uzun olmayan, kısa, az satırı olan dosyaları görüntülemek amacıyla kullanılır. Alternatifi de vardır. Less ile more komutu. Bir diğer kullanımı da dosyaları birleştirip ucuca başka bir dosya, metin dosyası yaratmak için de kullanımı mevcut. Bir veya birden fazla dosya olabilir. Yani cat'ten sonra komut argümanı bir ya da birden fazla olabilir. Mesela burada bir tane argüman var. O da sağa yatık etc. ETC'nin altında onun altındaki hostname dosyası. Görelim nasıl çalıştırıldığını. Bakın yazıyoruz. Enter'e basıyoruz ve sadece bir satırdan oluşan bu dosyayı ekranda görüntüleyebiliyoruz. Bu komut da bu dosyanın içeriğini bize ekrana basar. Daha uzun bir dosyaya bakalım. Burada 6-7 satırdan fazla dosyada satır var. Hatta bu dosyayı Nano metin editörüyle açıp görelim. Bakın yine aynı içeriği göreceğiz. Buradan çıkmak için Ctrl X'e bastık. Şimdi başka bir cat komutuyla tekrar bakalım. Başka bir dosya düşünelim. Host dosyası. Onda da yaklaşık 7 satır var. Arada bir boşluk var 3. satırda. Şimdi bir seçeneğini göreceğiz cat komutunun. O da bize satır sayılarını ekrana gösterecek. Satır numaralarını. Mesela etc host dosyasının içindeki satırları göreceğiz ama beraberinde de normalde o dosyanın içinde değil de bize şık bir görüntü vermesi adına numaraları da göreceğiz. Evet, örneğimize bakalım. Evet, şimdi çalıştırdığımızda cat boşluk N seçeneği host dosyası gördüğünüz gibi 7 tane satır var. Normalde o 1'den 7'ye olan rakamlar dosyada mevcut değil. Komut bunları bizim için oluşturuyor. Bir başka örneğimiz de cat komutunu dosya yaratmak için komut satırında kullanabiliriz, metin dosyası. Bunun için here document denen bir özellik var. Cat boşluk, büyüktür işareti boşluk, en az bir boşluk, bir boş karakter, günlük.txt mesela. Burada standart girdiği, yani klavyede ne yazarsak onu bir dosyaya yönlendiriyor. Yani dosya eğer varsa üzerine yazıyor, yoksa dosyayı yaratıyor. Ve bu işlemi sonlandırmak için de kontrole basarken D'ye basıyoruz. Evet, ilk önce böyle bir dosya olmadığını görelim. Günlük.txt diye bir dosya yok. Şimdi bu dosyayı bu komutun yarattığına tanık olacaksınız. Enter'a bastıktan sonra dosyanın içeriğini yazıyoruz. Birinci satırdan sonra Enter'a bastık. Tarih ... Enter'a bastık. Son kısım Enter'a bastık. Kontrol'e basarken D'ye basın. Kontrolden kaldırmayın elinizi. Şimdi cat boşluk günlük.txt gördüğünüz gibi dosyamız yaratıldı. 3 tane satırı var. Oldukça yararlı. Hani text editörü açmak istemiyorsunuz ama gibi hızlı bir şekilde dosya yaratmak istiyorsunuz. Harika bir yöntem. Peki 2 tane dosyayı bir başka dosyaya aktarabilir miyiz? Aktarırız. Hatta burası 2, 3, 4 olur. Şimdi bu temel bir örnek olduğu için 2 tane dosya düşüneceğiz. Hatta bu dosyaları yaratacağız baştan ve kayıt.txt'ye bu 2 dosyanın içeriğini kaydedeceğiz. Evet, ilk önce başlık.txt dosyasını yaratalım. Burada şehir ve plakayı yazacağız. Altına da yıldızlar koyacağız. Hani böyle şık gözüksün diye bir 2 satırlık bir başlık hazırladık. Enter'a basacağız. Kontrole basarken D'ye basacağız. Sonra cat komutuyla yarattığımız dosyanın içeriğini kontrol edeceğiz. Benzer şekilde şehir.txt dosyasını yaratacağız. Bunda da 3 tane şehir ismi yazacağız plaka numarasıyla beraber. Ankara, İstanbul ve Malatya. Enter'a bastıktan sonra kontrole basarken D'ye basacağız. Dosyanın sonuna sonlandığını belirten karakteri yerleştirmek için ve onun da bakın oluşturulduğunu gördük. Şimdi cat komutuyla başlık.txt'den sonra şehir.txt'nin satırları eklenecek. Bunlar standart girdiye dosya üzerine yönlendirilecek. Bakın cat komutuyla kayıt.txt'ye baktığımız zaman da oluşan içeriği görüyoruz. İlk önce başlık
share.txt içeriği var. Daha sonra da share.txt. Cat komutu hakkında daha fazla örnek ve diğer Linux temel komutları hakkında daha fazla bilgi almak ve örnek görmek isterseniz Pardus Uzen platformundaki Linux ve Pardus komut satırı eğitimini ve kaydolabilir ücretsiz bir şekilde materyalleri izleyebilirsiniz ve çalışabilirsiniz. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.